Halo, siemaneczku. Witam was. Dzisiaj kamerka na monitorze. Bocznym, ale wprost. Obejrzymy, jak się będzie to sprawować. Dead or Alive. Piąteczka, troszeczkę się tam pobija. Potem nie wiem, obejrzę co tam jeszcze by szło poparować. Dobruja. Dirta popróbuję, fajna gierka. Jeszcze też kurczę, dość dużo mam tych gier. Może by mnie to zmobilizowało do przejścia. RC7 też jeszcze. Gier mam trochę, ale bardziej chętni wolę live robić z wami na live'ach. Podać, jak popiszecie, co tam ciekawego u was słychać. Tak raczej bardziej imprezka na PlayStation 4. Czat głosowy, tak bardziej wiedzieć. No ale obejrzymy, może jakoś znajdzie mnie mocniejsza ochota, bo nagrywam gameplaye, jak będzie czas. Dobra, to nic, zapraszam was, popykam se troszeczkę. Myślę, że też będziecie ze mną dobrze bawić. A zostawię kamerkę. Okej. Story nie idzie odpalić, ale bitwy. Okej, może spróbujemy to sobie pyknąć. Aha, kurde, a ja jedna rzecz. Już jest poprawione. O. Okej. Get out of here. I can't avoid this fight. Get ready, fight! Wow, wow, wow. Powiem wam, że na tym monitorze grafika ładna. Get ready, fight! Gra jakoś taką łatwą. Znaczy no, jest super easy. Włączony tryb. O.
face Ale is dziewczynki są. Mugen Hehehe. Adamek, siemano, siemano, witam cię. Czekajcie, a jest Let's go. tym... I can't avoid this fight. Get Ja, ready, jest. fight! Get ready, fight! O, o, o. O, a mu wskoczyła. Da. Wow, ładnie mu wyskoczył. I'm sorry. Darek Tiger, witam cię, siemano, I must go elo. on. Ale nie wiem czemu to na różowo. 知らぬいまい参ります We settle this. Get ready, fight! O, ho, ho. O, ho, ho. O. Wow. Get ready, fight! Dzwoneczki. Sorry. I Jak must się go wam on. gierka podoba? Jako raczej kurde, w niedziela, a o drugi po południu nie bardzo. Prepare! Padali w tym I am stroju. ready. To miał być Get losowy. ready, fight! Uuu. Ho, ho, ho. Gintery mocny. Get ready, fight! Łapie duże dawno po obiedzie, opie. Opie, po obiedzie już jest dawno. Wow, tam triki wali. A tam triki wali. I'm sorry. I Ale tak w ogóle siema must go on. Pitrus padł. No, Tiger, dobrze go dusz. Niedzielne mordobicie. Czekajcie, bo to coś ty. Get ready, fight! Wygram. O, z Mikołajem. Wow, wow, wow. O, ho, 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 ho. Już mogę... Ojeju. O kurde. Skubany. Get ready, fight! Mam dać wycisk. Tak, aż nim ściana przewina.
O. Się zakosiła. Ha. This is Mugen Tenshin. Ready to face your fate? I can't avoid this fight. Get ready, fight! Ładuj. Ładuj gnojowy. Wow. No dobra, w nogach. Trzeba to wykorzystać. Ready, fight! Bardzo This is Mugen Tenshin. ładnie i wyczaskała mu. A chociaż nie chciałbym taki pobity na ulicy. I am ready. Get ready, fight! No to już mam przegrany. Oj. O. Get ready, fight! O. Wow. A udało się. This is Mugen Tenshin. Ciekawe kiedy się to kończy, ile tych zawodników tu jest. Yeah! I'm no pushover, sweetie. We settle this. Get ready, fight! Sorry. Kurde. Oj, czekaj, jak się to kombo? O fuck. On się. O. Get ready, fight! I know what I must do. No, ci powiem. Okej. Doma survival. Solo. Easy. Doma easy.
O Boże. Aha! Powiem o co chodzi. A, to jest odblokowano. Watch. A, to jest. Jadymy. Yes. Ale z tym. I can't avoid this fight. Get ready, fight! O, to jest nawet fajne. O, fuck. Ach! O, fuck! Ładuj i! Ach! Leave this to me. Ajajaj. O, fuck. Ach, piek. Ale się pani powróciła. Wam powiem, jakie gry teraz robią. Go ahead, knock yourself out. We settle this. A są jeszcze lepsze stroje. O ty się. Kurde! Pedale. Ach! Siemka Adam, siemka, witam cię, strumyku. Kurczę blady. Kawę? Aha, bo to... My na easy. No ta pani. Pasowe, niech nas zaskoczy. Niech nas zaskoczy, obejrzymy co. To tu wyczarujemy. I don't want to hurt you, but I will. 修行の成果 O Boże, co za strój. Get ready, fight! Wow. Ajajaj, pierniu. Pierniu.
Ajajajaj. Samo siła. O fuck. You're useless. O fuck, obejrz. O fuck. Z tym już mogła przegrać. Ten jest mocny, skubany. Nie zdąża nic zrobić. Ach, cholera jasna. Ach. Ajajajajajajaj. Na jednego trafi się i... Zaraz na miejscu poczasko. O. Ale nic nie dostałem. Nic, ciupniemy sobie jeszcze trochę. I... Co tam u was słychać, ludziska? Jak się mówię? Za kilka osób było na czacie. Dali są wszyscy. O, sorry, ja. Moje ten. Co to jest? To taki
Oj, Bozie. Czekajcie. Tego wam sam też nie mogę pokazywać. Oj. Password jeszcze password. Kurde, 8 znowu. Och Boże. Wiecie, bo ja się rejestruję tutaj. Ja cię kręcę. A, już udało się. Hello, cześć Romeo. A, dawno cię na moim kanale nie było, widzę. To dziś grumy, a dziś to rozumiem. I tak, nie wiem, tam godzina, półtorej godziny w Dirt Rally, da sobie pograć. A potem może kod albo w BF-a, albo Fortnite'a. Zobaczymy jeszcze. Custom event. Nie, pojadę od razu Kariela. A, spoko, Romeo, rozumiecie. A, jedziemy champion.
Jak to nam pójdzie, to obejrzymy. O! Dużo tu tego jest. A. Kar. Klasykami. Aha. Ja mam 50. O kurde. Przodek to jest tył. Kurde. Spróbujemy tym. Punch. Żeby to nie było po angielsku, to fajnie. A, obejść. Co to ty? Chyba to zielone stało, no? Okej. Pacza bołek się, że z konsoli dźwięku nie macie, ale jest. O, ładuj się. Tylko wygodnie ci siednę. Fireman. Janek Fireman. Five, 4, 3, 2, 1, go. Right 3 continues for 100. Left 6 over A jump dzięki, maybe czekaj, za 100. chwilę przeczytam. Okej, przejada trasa. Right 6 through dip Czekaj, 80. półtora minut Caution left 5 over i jump ci odpowiem na komentarz. 60. Left 3 half long 60. O, nawet Left 4 continues past junction, opens. powiem wam, że realnie bym się chciał takim autem przejechać. And left 5. Right 4 tightens to 3 into immediate turn square right, don't cut. 60. Fuck. Right 5 half long. Into left 6 half long. 60. Crest into square left late, don't cut, 80. Right 6 through dip, crest. Into right 5 long. Into left 1 long. Into turn right 4 tight. And right 5 half long, 80. Fajnie. Fajnie, no kurde, delikatnie Right 2 zgadzam. times to 1, 60.
zakrętami delikatnie, na zakrętach trzeba uważać. Right 6 over crest. Left 4 long. And left 2. Open 60. Left 5 long over crest. Right 6. Left 6 continues over jump. Caution left 6 jump, keep mid. Left 6. Into right 5, don't cut, 60. Turn right 2. Into left 2 opens long. And left 6. And right Ja cię 6. kręcę. Into left 6. 27 sekund do najlepszego Into wyniku caution straty. right 5 tight, don't cut past junction. Into square left. Into turn right 3. Into left 2 tight. Into left 6. Into right 3 half long through dip. Into left 3 long. Kurde, nie wyobrażam Turn sobie. right 5, 60. Right 5 long. Into right 5 long. And hairpin right, 60. Nie w ta barierka. Hairpin left. Into right 5 long. And right 540 past junction, deceptive. Left 3. Right 4, don't cut. Into left 3 half long, don't cut, O 60. kurde. Left 4 long over crest, keep in. And Nie right wiem, czy 6, chcę 60. szaleć. Caution hairpin right 100. No właśnie. O tym właśnie mówiłem. Left 6. Że nie ma Right co 6 szaleć. over bump, 60. Roz 2 się wypada z zakrętu. Ale to Caution nie ma right 5 long potrzebnie. into hairpin left. Into left 6 half long 150 over bump dip. Left 6 and right 6 over bump 60. Caution left 6 half long, crest, jump, keep Ja mid cię and left kręcę. 6. To za hebel. Into turn acute right 40 to finish. Ale już światłażek wyczasku. Czwarte miejsce. O. Nie ma podium, no. No, a co tak powiesz, co tam słychać u ciebie w niedzielne? No, popołudnie. W ogóle co tam powiedzcie jeszcze było słychać, jak tam dzionek mija. Opiszcie coś na czacie, to sobie pogodomę. 5, 4, 3, A ja następny etap przyjada. go. Right 4 over crest line, over 100. Nawet mi Left 6, autko 80 naprawili. crest. 100 through dip. Right 4 tightens 3. Na razie suje. Left 4 half long bad camber 60. Keep mid over 2 crests, Ooh. right 6.
Left 6, Cię, don't grałek cut, to, że 150. opona utargą. Caution narrows, left 5, don't cut, bad camber. Right To jest 6, za long, live. 150. Witam serdecznie, cześć. Mam nadzieję, że jakiś głupot nie zrobię na moim Caution, live. keep mid over Albo crest była jump and sławny. braking left 1. And right 1/2 long. Szoty z live'ów. Powiedz mi, może jeszcze robicie jakieś rajdy po And kanałach. right 3 long, don't cut, opens over crest, 60. To? Care right 6. Into left 5, don't cut past junction. Into crest, right 6. To muszę Into uważać. left 5 long, crest, 80 crest. To jest taki monitorowany. Right 6 long, tightens 5, don't Jedziesz, cut crest Paruwo, jump, jedź. maybe 60. Kierunie jedź. Turn right 3, don't cut. Crest jump maybe. Left 6. Into right 5 long. Into left 3 long, 60. Right 3. O, nawet tak fajnie w Lost in Winkel. Into left 5 tight, don't cut, 150. Left 6. Caution right 6, rocks Kurde, ale inside, idzie to w tych starych 200. autach podobał, znaczy... O, w tych Right starych 6 over autach. bumps. Dziękuję mu. Left 5. Right 6, 120. Right 4 long. A, tyłobuzie. Ja tu myślę, że nowy Left one widz, a half to long. nasz Tadeo. Right 6 half long, crest. Tadeo. Right 6 half long, Tyłobuzie, times ty. 4. Left 6. And crest. Into right 5 half long, times 2, don't cut. 60. Left 2 long, 60. Right 2 long, don't cut, crest, 80. Left 5 long, crest, jump maybe. 80. Caution, left 4 long, keep mid. Into right 5 half long, don't cut, keep Powiem right wam over tak, crest. nie? Jakby tak WRC 7 Into left 4 long, podobny... into caution, right 2 long, keep mid. 170. No... Spora rzeczy bych zmienił. Na przykład, żeby tak z zakrętów nie wypadać, to by Left 6. wziął to, że... Into left 6 long, 80 over bump. Ach. Tygry może, bo jak tak faktycznie się wczujesz w ta droga, to nie wypadasz tak za Into fest. left 6. Into right 5 tight, don't cut. Caution, left 2 narrows. To And WRC slippy, wziął... keep mid. Domek Into śpiący, left 6, przepraszam. 60 crest jump. Wziąłby And jeszcze... keep left over crest. Caution crest, right 6 times Cenię 5 karoserii, narrows. takie te, Left 3 long, bo fajne jest. 60. Crest jump maybe. Teraz gorszy czas mamy. Left 2 continues for 80 past lay-by. Into right 6. Into crest jump maybe Ale 60. parę rzeczy bych z tego dirty left wziął i over włożył crest. do WRC. Right 6 long. Into left 6. And right 2 half long, don't cut. A niektóre three funkcje long, z keep WRC right over wziąłbym crest, i włożył 80. tu. Right 6 over small crest. Into left 4. 80. Left 6, 80 over small crest to finish. Ładnie, że go pogniótł.
4. miejsce. 4. Nie ma źle, pan, nie ma źle, jakże utrzymał te 4. miejsce. Nie ma źle. O! Gra jest za głośno. Spoko. A ja wiem czemu. Ja wiem czemu. Okej. Teraz mnie powinno być troszeczkę mocniej słychać i lepiej. Mam nadzieję, że się YouTube nie dawali do praw autorskich do tej muzyki, która jest z gry, bo bych się fest wkurzył. Aha, żeby ją naprawił. To jeszcze tu mam najniżej. Aha, mam też. No dobra, no. Kurde, ja myślę, że to sami naprawiają. O, chyba będzie na live słychać moje pieski. Mam nadzieję, że nie. Into right 5, don't cut 60. Right 6, long over crest. Left 6, 60. Left 6, 60. Fajnie to autko chodzi, Right bo... 6, 60. Left 6, crest. Right 3, long down. Ja pierdzielę. Już zaś Ja chyba rozwalił coś w tym aucie. Into caution, left 5, don't cut. Right 4, keep out. 60 over crest. Chyba ja. Left 4, continue to to ostro. 90. And caution, right 6. Into immediate hairpin left. And up. Right 4. And hairpin right. Nie, nie ma. Into left 6. Press bump. And right 6 through. Tadek, co tam u ciebie słychać ciekawego? Hairpin left around tree. Powiedz mi, no. 100
100, up. Hairpin right. And right 6, crest, 80. Left 6, half long. Kurde, to auto nie jedzie w ogóle. And caution, right 6. Oj, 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 jedź, człowieku, jedź. And crest jump maybe. Right 660. Jedź się muszę tym heblem rozpędzić troszeczkę. Hairpin right 150. Oho. Small crest, left 6 long crest. And caution, turn right 3, tightens over jump, 60 now. Narrows. Left 4 long. Ale opens czymią and się te tightens auta, over drogi, jump. czymią. Into right 4 long, tightens 3, don't cut. Into left 6, 80. To muszę akurat over przyznać, że crest się jump. czymią. Bo, Left 5 long, 60. bo tak, ten WRC7, te auta, no cały czas furgają. Left 6. Nie pojechałbym tak długo, żeby nie zahaczyć kajszy coś. Łatwiej jest do opanowania Don't cut, up. model Left jazdy. 6, small jump. No może teraz są jakieś auta takie wolniejsze, słabsze. Right 6 and left 6, 110 up. Into turn hairpin left. Ja padoszoty będziesz robił. No to ci powiem, że z moich live'ów to czasem możesz mieć opie super oglądalność. Crest, keep mid. 100 crest, 80. Left 6, 100. Caution right 2, half long. Into turn hairpin left. O, Into right 6, 80 over crest. ja cię kręcę. Caution right 4, don't cut, stay mid. 100 to finish. Przed samą metą, no. Tutaj żarówy wyczaskany. Ja też jest dobry w ta gra, ja pierdzielę. 5. miejsce, no. Nie do... O, 3. Obejrzyj. Obejrzyj. O, pozdrawiam drugiego widza na Twitchu, ale chyba już uciekł. O, nawet zielony czas. Jak nie możesz co robić, to ja ci dam materiały do roboty. Ja mam pora filmików do obrobienia. Mój laptop tego nie streamie, także nie ma problemu. Możemy coś wymyślić. Kurde, człowiek niewyspany, ja cię kręcę. Alo, alo, Kruczek, alo. Co tam słychać, Kruczek? Opowiadaj, no. Ja? No muszę obejrzeć. No, to widzisz. Widzisz, jak ja mam z wyświetleniami.
No. To nie ma tak, że filmik wrzucisz, zaraz będziesz miał 2000 wyświetleń, to już tak nie działo jak kiedyś, wiesz? Może tak w 2007, 2006, nawet trochę wcześniej, może by ci udało takie rzeczy. Teraz to już jest naprawdę ciężko. Ciężko się przebić. No widzisz jak kanał i tak w ogóle wiesz jak mój kanał jest długo, bo jest od czerwca. A, przed chwilą żeś wstawił. No to. Zobacz, zresztą, wiesz co, no zależy ile masz teraz subskrypcji. To też od subskrypcji zależy, nie? A ile masz subskrypcji? Piszesz 15 godzin filmik mo. Znaczy 15 godzin temu wstawiłeś 28 wyświetleń. No jak na nowy kanał, no to ci powiem nawet. To nawet. Kruczek, łobuzie, powiedz co tam słychać u ciebie. Jak jeszcze jest coś na czacie. 33 subskrypcje masz. Wow. I od kiedy masz kanał? Od wczoraj. Ja cię kręcę. Ładnie ci, ładnie skoczyło. Aha. To chyba, że tak. Chyba, żeś ten stary przerobił i tak ci ten. No to też ładna sprawa. Ja już mój stary kanał przebił subskrypcjami o 100 subskrypcji. Jakżech ostatnio oglądał wszystkie pozyskane subskrypcje, to mam 200 chyba 10. To wychodzi chyba mi ponad 35 subskrypcji odeszło. Sprawa mi jest przykro z tej sprawy, z tej rzeczy, że tyle osób odeszło, 35 osób odeszło. Także no, troszeczkę mi jest smutno, nie? No ale co zrobić? Widocznie moja gotka się im nie podobała. Albo gry się nie podobały, albo prezentacja tych gier się nie podobała, nie wiem. Piłek se cola, sherry. Bardzo niedobro. Nie polecam. Okej, dobra. 5, Jadymy. 3, 2, 1, go. Caution left 4 long, keep mid. Ostatni etap. Into right 5 half. Także na left, czacie touch dajcie, right of a crest. dajcie mi chwilę, przejada, to zaś pogodą z wami. Into Oj, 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 caution oj, right oj, 2 long, oj, keep oj, mid. oj, o, ho, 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 ho. 170. Lampy wyczaskane. Caution jump right 5 tight, don't cut. Left 6. Into left 6 long, 80 over bump. Right 6. Into left 6. Into right 5 tight, don't cut. Powiem wam, że Caution left 2 po narrows. kilku wyścigach zaczynam se And slippy, keep troszeczkę mid. pozwalać na większą prędkość. Into left 660 crest jump. And keep left over crest.
caution crest, right 6 times to 5 narrows, left 3 long, 60. O fuck. Ho ho ho. Oj, oj, oj. Rozwaliłeś auto. Oj, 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 oj. A, spoko. Łukasz, dzięki, fajnie. Suba możesz zostawić, Dosie. Five, four, three, two, one, go. 150. Right 2, into left 2. Into right 3. A na asfalcie jeszcze nie jechałem. Into left 2 long, crest. Uhuhu. Right 1 long, tightens. Into left 2 half long. And left 5 long, 170 over crest. Keep left over crest. Into open hairpin right. Fajnie nawet. Troszeczkę na hamulcu. Into left 2 long. Into right 6, 60. Right 6 long, crest. Left 6. Into right 3 long, crest. Hairpin left. Kurde, miałem dobry czas. Into right 5. Into left 1 long, tightens. Into right 1 half long. Into left 3 long, 100. Hairpin right. Into left 5. Zaraz was tam poczytam na Into right 4 long. czacie i na przejda, to może mi się uda coś na zielone, Into na zielonym right 2 czasie long. przejść. Left 3 crest. Już prawie mi zielony czas And skakiwał. open hairpin left. Into right 3 long. Into left 3 long, don't cut. Into hairpin right. And right 3 long, don't cut over crest. Into left 4, 60. Left 4. Into right 6, 60. Right 5 long, jump maybe, 130. Ajajajajaj. Hairpin right. A jednak nie będę mieli dobrego czasu. And left 4 continues for 100. Into right 4 over jump, don't cut, 40. Nawet się narrows. powiem, Left że 6 over strasznie crest. po tym w porównaniu do WRC7 to And left 2 w over crest, 150. Dirty Rally fajnie się jedzie, przyjemnie, aż normalnie jak w tych starych grach było, Right 6 przyjemnie continues jedzie. for 100. To muszę pochwalić, że się przyjemnie jedzie. Into hairpin left. Left 6. And right 6 over crest, 40. Caution crest, left 6. Immediate hairpin right.
150 over crest. Right 6 over crest. Left 5 long. And right 6 long into open hairpin right. And ice patches from here. Left 5 continues for 100. Into right 5. Into left 6. Into right 4 long, don't cut. Into care, left 1 long, narrow on exit. Into right 6 half long, 150 through dip. To finish. Ale które miejsce? Cześć Kucek! Zrajdować, ja mam zrajdować, czy wy mnie macie zrajdować? A drugie miejsce. Fajnie. Jeden wyścig. Jadymy. 4, 3, 2, 1. Jadymy. Left 5 tightens to 3 past junction. Pisnymy, rozumiesz? Right 1 long, over Dowoż. 100 over crest. O fuck. Ciekawe co już Hutargo. Left 5 long tightens to 460. Pinkeria. Right 4 long, 130 over crest. Nie no, grafika nawet fajna, super. Right 5 long, 130 over crest. Wow. Left 3 into left 2 long. And left 4. Into right 4 long, Wow. Ale że przy left 660. 7 sekund. Right 5 tightens to 4. Ciekawe czy wyda... Jest to możliwe nadrobić. And left 5 crest 80. Left Ale 3 raczej half long, wątpię. 100 through tunnel. Right 4 tight over bump. O, nawet fajnie w tunelu. Into right 6. Left 6. Right Te auta 4 też tightens poparkowane. into hairpin left. Tak żeby w nie wsadził. Into left 6. Into hairpin right half long. Lub. Right 6 over 100. Za to powinny być punkty. Left 460 over crest. Right 5 tightens to 4. 10 Into sekund. left 3 opens. A Right 5. Into caution left 5. Right 1 long, don't cut. Into left 3 long 100. 60. najważniejsze nie wypaść z toru. Right 3. Into right 3 over crest. 60. Right 460. Left 1 long. O fuck. Into Chyba right 4 chłodnica long. rozwaliłeś. And left 5 long.
and right 4 long. Into left 660. Right 6. Left 5 long over crest. 16 sekund, ja pierdzielę. Może jakby Right nie 560. przyczaskał to... Immediate hairpin left. Ice patches from here. Into right 6. Paulku, Paulku, mój Into left kochany. 6 half long, keep mid over crest. Ja nie mogę przyjść do imprezy, gram. 50. Hairpin Ale right. dziękuję za zaproszenie. 100. Left 6 long, keep right over crest. 80. Caution right 5 times to 4. Left 3 tight over bump, don't cut. To finish. Kurde, ciekawe. Oczywiście lampy, że zaś wyczaskał. Ole. Trzecie miejsce. Na PS4 grom, na PS4. Cały czas na PS4. A na laptopie, nie na kompie, na laptopie streamuję. Wiesz, shot is life. No, ładuj się. Ja. Open hairpin left. Into right 5 half long, 130. Left 6 over crest. Immediate hairpin right, bump on exit. Left 4 and left 4 narrows, 100, crest. Left 4 half long. Jadymy. And right 2 long, tights to 1. Kurde, te auta. Left 2 and right 1, 100. Right 5 over crest. Into left 1 half long. Into right 4. And left 2 half long. Ja pierdzielę, dobry czas bych miał. Into right Faj 4 to long, jest. cut on exit. Into left 4 Gdzie to continues jest? to 130. Kurde. Right 6 long over crest 100. Jest zielony czas. Left 3 and left 2 long past junction 60. Dup. Water temp is rising. Turn around. Left 4 long 80. Ja pierdzielę. Caution left 5 long Ale uciecha, bo miał jeden zielony czas. and hairpin right. And right 6 long 40. Right 6 over crest 60. Caution left 2 tights to 1, bad camber. Into right 2 long 100. Ice from here. Już 5 sekund straty. Left 6 Ja long pierdzielę. 40. Rekino zasadził kopa. Znaczy dzwona. 4 long double tightens. And right 2 long. Into left 5.
Było ślisko, pamiętajcie, jak jest lód, to trzeba jeździć powoli. Into right 2. Into left 1 long opens. Chyba że jesteście mną i grocie, Into hairpin right. ale faktycznie. Into left 1 opens and tightens 60. Hairpin right. Ale czy tak faktycznie wyszło? Into left 1 long. O właśnie. Tego się bałem. Into open hairpin right. Into left 5 Jedź, half long, kurde. Zaś bych miał może zielony czas. Ja cię kręcę. 9 sekund. 10 sekund straty. Kurde. into right 1 long 40. Left 2 opens and continues for 80. Into right 2 long crest. And right 1 Jep. Fuck. O ja cię. Kredyty. O ja pierdzielę. Siemka, siemka, witam cię na Twitchu. Spoko, spoko. Ale już mi się 2 razy zdarzyło rozwalić auto. I ani kasy, nic. A na pewno by się kasa przydała na jakieś. 5, 4, 3, 2, 1, go. Left 6, 80 through dip. No, Right 6, into left 4, into right 2 down. jeb. Jump maybe past junction. Kurde, że coraz szybciej się zaczyna wypadać z tych tras. Turn hairpin left. Don't cut. 130. Right 6 half long. No, 250. ja cię kręcę. To za emotion, emotion. Caution braking bumps. Acute left. Don't cut. Pisnymy dali. Into Kuźwa. hairpin right. 100. Ale kolorki ładne. Right 5 half long. Don't cut. Ładne, światło, cień. Ładnie to wychodzi. Into 6 left sekund 4 long. spóźnienia. O, 100. Caution right 6. Zobaczymy. Immediate hairpin left. Up. Hairpin right. 60. Right 4 tight. może musiałby popróbować. And left 2 half long. Keep mid bumps. Takie zwykłe se trasy wybrać i... And left 3 Próbować. past junction through gate. A co to za problem? Mam przejść ponownie, nie? Right 5 long past junction. To tam nie ma żadnego problemu. Left 5. And right 5 through dip. 40. Dip 100. Caution braking, turn acute right, don't cut. Into turn square left, long. No to drażek wyhamował pięknie. 100. Turn right one, don't cut. Teraz to, że wyhamował pięknie. 100 past junction. 60.
Caution left 5 bump, don't cut, be brave. 60 crest. Right 6 past junctions. 60 keep right. Left 6 don't cut, 80 crest. Caution right. Ale ważne zawsze, że do przodu, Żako. Ty tam... 100 through dip, past junction. Tak nie róbcie. 15 sekund straty. Ja cię kręcę. Tak nie róbcie. Ale kurde, fajno gra. Continues for 150 Niby już fajnie leci wszystko, a w ostatnim momencie cię wywali. 80 past laybys. Caution turn right, don't cut. Immediate left 1, don't cut. 170. Ach, Go back the other way. no trudno, spoko. Jakoś przeżyję. Long, don't cut. Nic się nie dzieje. Turn left 1 dip, Tak godą zawsze. don't cut. Fuck! 40 past junction. No trasa. 80. Zawsze mogę jeszcze raz to przejść. Left 4 long. Nie wiem, może innych widzów trochę zanudza, And right 6 times 3 past junction. ale przerąbane w tej grze, że... Opens 100. Znaczy przerąbane, fajna opcja, że idzie skatować tak auto, że po prostu Mid past junction, rocks outside. już potem dalej nie 60 pojedziesz. crest to finish. No mogłoby być to po polsku, naprawdę. Nie doceniają Polaków. Jak to auto wygląda, ja pierdzielę. 4. miejsce. Nie ma źle. Nie ma źle, wam powiem. Moi kochani widzowie. Ale... mam jeszcze... wyścigi. I... O, Quickpull mnie zaprasza do BF-a. No nie mogę, muszę przejść to, no. Dobra. Albo... Jeszcze pykna. 5, 4, 3, 2, 1, go. Left 6, 80 through dip. Turn right 3 half long, don't cut. 60. Crest. Caution turn right 1. Into keep right over crest. Yeah. Ja pierdzielę. Turn left 1, don't cut. Jak cię kręcę. Crest. And caution turn a Q right through dip, don't cut. Care right 4 half long. Immediate turn square left, don't cut. Ciekawe jak bardzo ten silnik skatuje. Left 6. Auto już jest... Co tu było? Taki krzoczek, że się zatrzymał pieronie. Weź na rekord. Te widoki. 60. Uhuhu. The radiator's taken a knock. Right 1, don't cut. 100 through dip. Keep left 5 over sekund crest, straty. past junction 80. Dycha chyba będzie. Caution right Więcej. 4 long. O, ja Immediate cię square left, kręcę. don't cut. Keep in, rocks on exit. Uuu. 80. Turn left Ale 3, że 80 teraz past kurde junction się 100. popisał. Za bardzo Keep left może... over crest. Za bardzo może chce być na pierwszym miejscu. Caution, keep left into turn right 1, don't cut. Ktoś mi tam pisze. O fuck. Już był. Into right 5 long, don't cut. A, uda się. Into turn hairpin left, don't cut. Widzę, że Opens 100. mój widzu jesteś bardzo optymistycznie nastawiony do tego. On chyba już nie dojada do mety. Nie no, dojada. 300 through dip.
Szkoda, że kurde nie widać twoich wiadomości na 80. Twitcha, nie widać wiadomości na... Turn right one, don't cut, narrows, into crest. No, na live nie widać wiadomości, no na Left 6, 80, tym, dear. bo przy okazji by sobie mogli osoby porozmawiać z Turn YouTube, left 180. z YouTube'a, z tobą. A tak to psinco. Crest. Pass junction. Crest. And caution deceptive, immediate turn left one, gate on exit. Ho, ho, ho. 100. Delikatnie lub. Right 6, 80. Turn left one, don't cut. 100 through dip, past junction. Kurde, fajna trasa, by co jeszcze rozum przejechał. 80. Caution left 6 past junction, immediate turn square right, don't cut, ditch on exit past junctions. Ty mi tam sro. Wy mi mapka mieliście pokazać jak się jeździ, a nie. Left 6, 80. Kawa jak najbardziej idzie rozwalić to auto, żeby szło jechać, jeszcze jechać. Turn square A już left, by było 80 past rozwalone. junctions. Żeby się porozpadało, ciekawe. Left 4 long, 80. Double caution crest, turn left 6, don't cut, ditch outside. 100. Turn right 1, don't cut, keep in, rocks on exit. Ładnie utrzymałem się, proszę. Right 5 continues for 100. Left 5 continues for 150 over crest. Ale jak na górsko Turn droga mid, to right, strasznie don't cut. szeroko. Into left 5 long. And turn open hairpin left, don't cut. Keep right over crest. 100 through dip, past junction for finish. Uj. No, wiesz co ci powiem? Arowoj? Powiem ci, że może lepiej by mi szło. Na razie kierownicy nie mam. O fuck. Five, four, three, two, one, go. Care turn left one, don't cut, opens. 100. Caution tight O, wam chicane, powiem right jak... entry, O, 150. szykana. Caution tight chicane, left entry, 200. O nie, raczej widok z maski. Care turn square right, don't cut, truck on exit. Raczej taki widok. 60 crest. Raczej taki widok by mi nie pomógł. Right 3, don't No ale nie powiem, super jest. 100 through dip, past junction. Left 5 tightens 3, don't cut, 60. Jaki dźwięk. Wow, wow. Right 3 opens long, past junction.
down. Turn square right. Nie, ale żeby coś ten... 80. Może jakbych poćwiczył. Left 5 long, don't cut, 150. Może jakbych na takim widoku poćwiczył. O, na takim. Caution, turn right 2, don't cut. Immediate turn left 4, don't cut. 150 past laybys. Nie, Rona. O, na takim widoku poćwiczył człowiek, to może by było coś lepiej. Ale nie. Jakby tak miał w mojej tabeli prywatnej ustawiać Dirty Rally, a WRC7 to Dirty Rally jest wyżej. Na pewno jest wyżej, lepiej mi się jedzie. Tam może ta grafika jest taka bardziej realistyczna, ale sposób jazdy tam jest, no, makabryczny. O nie. A tak pięknie było. Wiesz co ci powiem? Czy to jest symulator na 100%? Wiesz co, no... Akurat jestem kierowcą, byłem wcześniej też kierowcą zawodowym. Już kilka samochodów miałem. Powiem ci troszkę do... Tak może symulacja na 60% to ja, ale na 100% to się nie spisali. Żeby mógł ja akurat powiedzieć, że tak auto się zachowuje, nie? Na przykład. Bo teraz jakby jechał jakimś autem z WRC, to wszystkie moje ranty są, a tu... Fuck. A tu jednak... A tu jednak się auto trochę trzymie tej drogi. Wiadomo, jak tą z prędkością przesadza. To... To może coś. Co do... No, symulator rajdowy, ja, może racja. Jeżeli chodzi o całą politykę tych rajdów i tego wszystkiego, no to może racja, to tak. To jest to jako, ale jako są styl jazdy i fizyka tej gry, to ta jest lepsza. Ta fizyka, to co tu teraz grą, to jest... Ohoho. Fuck! Brawo. Ja pierdzielę. Trzeci, czwarty raz. Jak oceniam Assetto Corsa? Wiesz co, nie mam pojęcia. Nie wiem, nie grałem, nie wiem. Nie wiem, co to jest za gra. A, to tam, spoko. Nie takie rzeczy przeżyłem. Nie takie dzwony. Polecosz? Ja pierdzielę. Kredytu 0. 9000. Ja pierdzielę. Trzeci rajd niedokończony.
O, udało się. Ale to jest na ta. Jednym. To staro gra, staro. Powiem ci, przyjacielu, no nie grałeś tego. Ogólnie czas praktycznie odkąd wam to na konsoli grom. Także miałem okazji. No widzisz, ja cały czas na konsoli. Widzisz. Czekajcie. Co ja zaś zrobił? Ale szosowy? Ja ci powiem, tak różnie, albo niekoniecznie, żeby był tylko szosa, ale taka terenowo jazda też. Taki asfalt terenowy, taki mieszany. Czekajcie. O, już jest nawet gotowe. Dobra. MotoGP? MotoGP? Nie wiem, chyba grałem. Dobra, dajcie mi chwilkę, zaraz wracam. Muszę sobie kawa zrobić, bo normalnie usna, ej. Normalnie panowie i panie usna. Zaraz wracam. Tam nie przeszkadzało albo coś. Konekcja zgasza. Zaraz byda, ok? Poczekajcie, na razie.
Jej, już jest. Z tym. Kawusia jest. Także będzie moc. To grołek? Nie. Na razie mogę i tak przełączyć. A ten mogę jeszcze chwilę pogadać. Wypala papieros. Spokojnie. Aro Boy. Dobrze czytam oczywiście. Zapytać jak znalazłeś mój kanał. Przypadek klikłeś, czy ktoś ci polecił mój kanał? Jakieś inne wyścigi przyjeżdża? No wiesz co, mam tam Need for Speeda 2015. Mam jeszcze WRC 7. Mam jeszcze, o ile wyścigi to jeszcze Drive Club. I to chyba wszystko. Niestety to chyba wszystko. Trochę ubogo, ale... A, szukałeś po PL. A ogólnie jesteś z Polski, czy ty mieszkasz za granicą? Bo no... Projekt kar z nim. A, z Poznania, o to... Pozdrawiamy Poznań. Byłek tam. Z kumplem, że tam był. Na... Motor Show, czy coś takiego? Coś takiego. Na Motor Show. Byłem. A Łukaś na parkingu już nie było, gdzieś tam na osiedlu nos osiedlowy monitoring skierował i tam my mieli auto schowane. No dość długo my byli, kilka godzin, z 5-6 godzin. To wszystko tam obeszli, te samochody i ten. I był strach, że może auta nie będzie, albo ktoś zadzwoni lawetą i wywiezą mną auto, ale było wszystko w porządku. Wszystko w porządku. Ekipa była. No starsze miasto, no to wiesz, wiadomo, to tam chcieli jakiś budynek na pewno zabytkowy wywalić, żeby parking zrobić. To jest teraz już normalne tym parkingiem. Najgorzej jak są korki, wiesz, to kurczy. Obojętnie w jakim mieście, ale jak są korki, to już jest mocno. Aha, bezpieczny, Padusz. Tym bardziej pozdrawiamy Poznań, jak twierdzisz, dawno kradzieży nie było, no to bardziej mnie to cieszy. Wiesz co, tutaj, bo ja ze Śląska pochodzę, to tutaj, czekaj, z kradzieżą auta w moich okolicach też nie było. Oko, no. Akurat fajnie ci powiem. Jak jest kulturka, to jest fajnie. Najgorzej jak są, wiesz, gdzieś jedziesz coś pozwiedzać, wieczorem są pseudokibice, kibole, albo inne osobniki, które ino szukają zaczepki, to już potem miasto jest takie już trochę nieciekawe, nie?
Ale też zależy kto przyjeżdża i ten, nie? Bo jak na przykład przyjeżdża taka osoba, że wiesz, poza dymem, no to też się nie dziwia, że jak miejscowi bronią swojego miasta, nie? Też jest coś. Ci powiem, że co do braku szacunku kierowców to jest wszędzie, wiesz? Prawda. Mnie takie denerwują rzeczy, że na przykład jest pustodroga, jest dopuszczalną prędkość na przykład 60, a jedzie taki typek 40 na godzinę. O, przecież może troszeczkę szybciej. Wiadomo jak warunki pozwalają, ale wiadomo o naprawdę idealnych warunkach, że można szybciej, nie? Albo co mnie jeszcze denerwuje, jeżdżą bez migaczy. To mnie naprawdę wkurza. Nie umiałbym, wiesz jak, skręcić kierownicą i migacza nie włączyć. Prawda. Ale to jeszcze z pobiedy. Miała taka sytuacja, tu niedaleko miejscowość, praktycznie obok, jest duży przejazd kolejowy. Na kilka, jakby to powiedzieć, torów, kilka torów jest. No i tam praktycznie na tych torach się 3 samochody zmieszczą. I teraz wyobrażasz się taką sytuację, jedzie babka 40 na godzinę, ja jej na dupie siedzę i widzę, że nad nią już zaczynają opadać te bandy, nie? A ona se dalej jedzie, nie? Tyle szczęścia, że z przeciwka nic nie jechało i po prostu pyk pod prąd, wyprzedziłek nią i nie wiem, za 100 metrów były światła, czerwone było. Szlabany, tak, szlabany. I wyszedłem z samochodu, otwarłem od niej drzwi, były otwarte i tak, że ta baba krzyczał, nie chcę powiedzieć brzydko, zjebał, bo wiesz co, zostałbym na tych torach, nie? Nie przejechałbym już. Teraz licząc tylko na szczęście, a jeszcze nie jechał jak są, tylko jechał jak 4 osoby ze mną jechały. Także... A ona tak patrzy na mnie ale o co chodzi, nie? No popatrz se do tyłu i akurat pociąg przejeżdżał. Jak coś ty zrobiła. To tak jak przy skrzyżowanie wyjść z auta na zielonym, wyjść z auta i je przepchać, bo ja mam czas. Jasne. Dobra. Dość tego. Tak jest. Nie zdają sobie sprawy z takich rzeczy. Dobra, tylko my. Może się teraz mi uda jechać cały wyścig. Wszystkie 4 trasy. Muszę coś pokombinować, żeby wiadomości z Twitcha były też widoczne na live'ie. Tylko na razie mam z YouTube'a. A może zastosujemy tutaj inną taktykę i na spokojnie sobie pojada. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy na mikrofonie mnie fajnie słychać. Trzeba pozwolić, że nie będę patrzył na czat. Tylko spróbuję się skupić na jeździe i nie szaleć za bardzo. Trudno, jaki czas będzie, taki będzie, ale próbuję auto nie zdemolować. O, patrz. Z boku u góry zielony czas. Kurde. Już nie ma zielonego czasu.
Ajajajajajaj, 27 sekund. Over crest half long, tightens crest 40. No jak tu auta nie rozwalić, żeby ich dogonić, no. Caution left 5 into right 6 over crest jump maybe. Left 6 100. Left 4 long over crest. Kruczek, koda dzisiaj. Into right 3. No jeszcze mam godzinka. Bigpool mnie prosił, zapraszał na BF-a, nie wiem czy jeszcze grają. A chciałby chociaż jeden wyścig przejść cały i nie rozwalić auta. Na razie jak oglądasz, nie wiem czy oglądasz cały czas, to na razie mi się nie udało. And right 3 half long 40. Left 2 keep in. Into right 4. And left 4 opens over crest 80. Caution left 5 over crest jump. Ale kurde pograłbym trochę koda. Right 2 long. Into left 2. Ajajajajajajajajaj. Into right O, 3 za chwilę będzie minuta. 60 over small crest. Left 4 Ciekawe jaki 60. wynik będzie końcowy. Right 6 long tightens 3 over bump. Ojojoj. 40. Left 2 through dip, don't cut. Into right 4. And left 3 past junction 40. Zaspy większe niż auto. Right 6 over crest and keep left over long crest. And crest and right 4 over crest bump. Left 5 and small crest 100. Ojojojojoj. Left 6 into crest jump maybe 80 bump. Right 6. Care left 6. Na razie odpukać, idzie mi dobrze. Nie zdemolowałem auta. No. Trać będzie minuta, straty to będzie. Ciekawe. Najważniejsze do mnie teraz jest, żeby chociaż jeden... Ajajaj. Jeden wyścig. Jeden rajd, o, bo to rajd jest. Jeden rajd do końca przejechać, a nie skasować auto. Już kawą fajnie pachnie zaparzoną. Ojojojoj. 60 through dip. Left 5 half long over crest. Into right 5 40. Right 6 over crest jump maybe. And left 6 over bump. And right 5 60. Left 5. Right 3 tight. And left 5 40. Right 5 long over crest. Tightens 3 60. Right 5 over crest jump maybe. Into left 5 long through bump dip. 40 over crossroads. Right 3 40 through dip to finish. Fuck! Piąte miejsce. Czekajcie, bo mi tu coś wyskoczyło. O, ani żeście nie powiedzieli, że kamerki bych mógł zmienić. Dobra. Drugi wyścig. Było ślisko. No, też tak twierdzę. Kawa.
40. Caution line No. over 2 crests. Left 4 over crest jump Też jest 80, ślisko. 40 bump dip. A tak, a Left propos 5 tych for 80 wyścigów, over bump and big bump 40. Right 5 to mogę powiedzieć tak, że into left 5 keep in. Jestech, Caution left 5 over crest Jestech, bump byłek, dip. moja pierwsza gra taka faktycznie rajdowo, Right która 5 była, over to jump. był Colin McRae, trójeczka. Left 5 2003 over crest 80 roku through dip. mnie komputer Left 5 was 60 over bumps. i Right 3 over crest 80. miałem akurat dostęp do tej gry 4 and crest 60. i tam waliłem naprawdę rekordy. Right 4 tightens 3. And left 2 half long. And right 3 opens bad camber 40. Caution keep left over crest 40, left 3. I tam właśnie w tym Colin McRae mam takie porównanie do tych gier jakie są teraz, a wtedy jaka była ta gra. And turn right No 4 i tightens kurczę, wtedy mi się strasznie podobały odcinki zimowe, byłem mistrzem, jak tam 3. And left 4 over bump. znajomi and od brata tightens przychodzili też pograć, 80. Keep mid over big jump 40. to oni głównie przechodzili wszystkie, Right a 6 long jak over były bump właśnie and wyścigi left zimowe, 4 long, to ja 40. zawsze przechodził, zawsze mnie, albo mnie wołali, bo kiedyś, o, dzięki za ten śnieg, dzięki za śnieg, że mnie przyhamował, ale zawsze właśnie przechodziłem zimowe te, aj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 , zawsze przechodziłem zimowe trasy, o, to już był grubszy dzwon. Z powodu tego, no, że nie wiem, podobały mi się albo umiałem to przejść. Nie, raczej ciężko im było to przejść. Ale za to potem jak shooter i śnieg, to mi ciągło mnie. To mi najlepiej właśnie wychodziło. A teraz widzicie sami. Ajajajajaj na tym padzie. No idzie jak idzie, nie ma źle. Mogłyby być lepsze wyniki. O, dobrze, że nie dach. Dobrze, że nie dach. Tak jest, od Colina wszystko się zaczęło. And right 6, 60 crest. Left 5 tightens over crest, bad camber, 60. Right 6 through dip, and caution keep left over crest, bump 60. Left Jeszcze 5 było over crest, bump Rally 60, Champion na crest, jump komputer. dip to finish. Nie wiem, czy dobra nazwa to jest. Dobrze mówię. Też właśnie coś w podobnym stylu. Ale przodek już przód zmasakrował. Piąte miejsce. Czwarte. O. Rally Champion. Microsoft. O. To może w przyszłości, jak będę miał zamiast laptopa komputer do streamowania, może poszukam tej gry. Jeszcze jak będzie możliwe i co zainstaluję. Bo też właśnie tam była rajdówka, rajdowe wyścigi, nocne wyścigi. I wspominam dobrze, ale może będzie tak, że graficznie mnie ta gra zabije. Czy naprawić coś? A co ja mam do naprawienia? Trudno, no. Ile możemy, tyle naprawiamy. Okej.
Blisko jest niesamowicie. Ale kurczę, wsiadłbym do takiej rajdówki, żeby teraz tak śniega napadało i ja cię kręcę. Nie wiem, czy tak bych jeździł, może bardziej płynnie, ale dałby czadu. Left 6 over crest and small crest. Into right 4 over crest. Into left 2. Right 660. Right 4 long 100 over bumps. And caution small crest jump. Dobrze, tu jest automatyczna skrzynia biegów, bo prawdopodobnie bych silnik zarżnął. Right 3 over crest over Ach. 60 bump. Right 5 long. Tightens over crest 40. Nie popatrzyłem, ile tam było sekund straty. And right 3. Into left 5 To już over chyba crest trzeci 40. etap. Left 2 over crest long. And right 3. Into left 5. And right 4 over small crest 60 over bump. Ale powiem wam, że coraz bardziej 60 over small crest. mi się ta gra podoba. To oczywiście jest prezent od mojego widza razem z monitorem, na którym teraz aktualnie gram. Od pana Tomka M, którego And left 2 serdecznie pozdrawiam. and tightens 2 over Kurczę! and right 6 through dip. Left 3 over crest and right 6. Ajajajajaj. Left A 2 miałby zielony czas, no. right 3 opens and tightens 40. Small crest jump 60 past junction. Caution right 4, left 1 past junction. Left 5. Right 3 half long opens. Into crest 40. Left 2. Into right 2 long. A, mógłby przyhamować. Left 5, 60 through dip, crest. And right 5 long over 2 crests, 40. Left 3 long, 60. Care right 4 tightens over crest, 40. Right 4 long over Zobaczcie, kolejny zielony czas by był. into left 2 Ja cię half kręcę. long, 40. Right 2. Into right 3 half long, 40. Left 2. And left 3. And left 4, 40. Right 4 half long, 60 crest. Into right 3 through dip. Oj, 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 i po reflektorach. 340 past junction. Left 3 long over crest opens and tightens 2. And right 2 opens 60 over crest jump maybe. To finish. A nie, reflektory całe, no nawet żech oszczędził auto. Wow! Drugie miejsce. To, a tu czwarte. Nawet mi to coraz lepiej idzie, muszę się przyznać. Dobra. Jeszcze jedna trasa.
5, 4, 3, 2, Gaz do dychy. go. Left 3. Into right 2 tightens 1. Into left 4 half long. Into right 4 long. And caution crest left 3 tightens. And right 5. Into right 4 half long over bump 60. Left 3 through dip tightens 2 over crest 80. Care right 4 half long over crest. No nie wstydźcie się, piszcie na czacie, piszcie. And left 6 over small jump. Into right 6, 60 over small crest. And caution left 3 continues over 2 crests, 80. Right 4 half long, 130 line over small crest. Left 4 through dip, keep in crest, 60. Right 3 half long, 40. Left 3 don't cut, into crest 60. Right 6, 80. Right 6 over bump continues for 80. Ja pierdzielę. And left 6 long. Był over czas bump, na 80 plusie, over no. bumps. Caution right 6 over long crest. Into left 6. And caution right 5 over small jump and small jump. Right 5 over jump bad camber. And left 5 into right 6 bump. Left 5 and right 6 half long over bump, don't cut 80. Left 5 and keep right over long crest. Caution left 4 long opens past junction 60. Caution turn square left late, narrows 100. Kurde. Crest Ale że kto 100. zmościł. Right 4 past junction 130. Left 4 don't cut. And right 4 opens and continues for 80. 60 bridge 130. Tyle czasu. Keep right over jump. To jest już chyba ostatni. Into left 5 long over crest 150 over bumps. Caution braking crest, right 4 continues for 80. 100, past junction, crest jump maybe 40. Left 4 half long over bump, open 60 bump. Right 4 long past junction, tightens, into crest, and left 4 half long 40. Right 3 100. Right 3 long opens over crest line for 100. Caution bump, left 4, right 5. And left 3 tightens over crest. Into right 5 over bump 40. Wow, wow, Caution wow, left wow, 3 wow, over wow. crest. Dajże jak coś wyczasku. And open hairpin right. Into left 3, 60 crest, 40. Left 5 long. Into caution right 6 over 30 bump. sekund, no to jest And dużo. left 4 half long, don't cut, Raty. 80. Wow. Ale fajnie. Left 5, 40. Fajnie, tak Left zimowo. 3 over crest bump, Aż mi 80. zimno. Caution right 4 over crest past junction. Left 2 half long and crest. Into right 3 long over bump, tightens. And right 5 over bump, 40. Left 3 long past junction, opens. And right 6. And left 3 long. Into right 4 over crest bump, tightens 2. And right 3 over crest to finish.
Ale wyścig my przeszli. O. O, i kasa. O, może następnym razem będzie lepiej. Aha, dalej idą wyścigi. Ja to kurde włączył, że cały czas są wyścigi. Nie dają nic odpocząć. Tu ja przejść to i... Idę z chłopakami zagrać jakoś strzelankę albo coś. Jademy. Typowy shooter. 4, 3, 2, 1, go. And crest, 100 past junction. Left 6 over bump. Nie idzie. Mm. Synu wypala i...
Jeszcze. Bierze se. Okay. Dobra. And continue to 100 Wow, wow, over wow, jump. wow, wow. Right 4 over long crest. Kurde, za oknem już jest. 40. Ma. Crest jump. 200. Middle over crest. Into left 6 over 100. Left 2. Ciekawe jak mi to teraz pójdzie. Będę miał czas zielony. 100. Crest. Jump. 80. Small crest. Wow, wow, 120. wow, wow, wow. Wiesz, że chyba ostro koło rozwalił. And right 5 times 4 and opens over crest. And left 6 through dip. Into crest jump 100. Czuję jak go ściągło. Jump immediate left 4 half long. No, wiedziałem. Right rear tyres gone. Crest jump, crest 100. Left 5 over crest into care right 2. And left 6 No i through mogę dip. tego nie dokończyć. Into right 6. 80 past junction. Left 6 over crest, tightens 3 half long. Right Trzeba to powoli dokończyć. and left 5 long over O ile crest, całkiem 60. koła nie urwia. Right 3 long over bumps. 40. Caution right 4 over crest. Stay right and line. Into right 4 over crest. Jump maybe, don't cut. 80. Care left 6 long over crest. And left 3 half long. Opens past Ja, junction. trzeba to powoli 250 przejść. line through dip. Right 4 long over crest, 130. Crest jump maybe, 40. Care right 6 long over crest bump. Oj, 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 oj. Into left 6 Nie było tak 200. źle, czułek, że już mnie ciągło, ale... Kurde, jeden dzwoni koło utargane, no. Left 5 long over crest jump maybe, keep in. 150. Care right 4 over crest. Jump maybe past junction, don't cut. 100. Left 5 long over 2 small crests. 80 long crest. Right 3 half long. Caution middle over big jump. O, ale że dzwona Right 6. piznął. 40 left Ale ino, 4 żeby half dojechać. long, over crest, don't cut. 80. Już dużo nie zostało. Tylko żeby spokojnie dojechać. Right 5 over crest jump maybe, don't cut. 60. Caution line over jump 120. To na godzina na feldze. Right 4 long opens over bump. And tightens 40. Left 4 long. Opens into turn square left long, don't cut. 60. Right 6 past junction. Crest. 80 through dip. Left 5 over crest. 100.
Na spokojnie, bez koła. And care, middle over crest jump. To powoli. And bumper. 60. Powoli dojechać. Care, keep right over crest jump. Oj, było blisko, żeby w coś wyrżnął zaś. Opens over crest, 100. Right 4 long past junction. 60 over small crest. Care, left 6 through dip and continues over crest jump, 40. Na pewno można szybciej to przejechać, ale bez jednego koła to... Middle over crest jump, 200. Right 4, half long over crest jump maybe. 100. Left 6 long, 200 through dip. To finish. Ja pierdzielę. Koło utargane. Cześć Tomek, witam cię, witam. Może mi dają naprawić auto. Chyba nie. Chyba nie. Gdzie trzeba jechać z kołem utarganym. No, Tomek, powiem ci. No, cisna, jak to można tak nazwać. Okej. 5, 4, 3, 2, 1, go. Press. And left 5 half long. 60 past junction. A mam koło. Right 4 times to 3, O. 60 past junction. Koło mi wymienili, popatrz. Right 5, 80. Left 3 half long past junction, don't cut. 130. Caution crest jump maybe. Into hairpin right, don't cut. Tomek, cisna, powoli, ale cisna. Left 4 half long, keep very in. Pora razy już na rajdach, żeby auto skasował. Right 4, Totalnie, kompletnie. right 6, Nawet rozmiarach crest jump maybe. 100% auto skasowane. Także na rekord idę. Left 3 half long past junction, don't cut, opens. Roz mi się udało mieć czas na zielony. Ale jeden etap wyścigu. Right 4 long, don't cut. Jeszcze całego wyścigu nie przejechałem na zielonym czasie. Może się kiedyś uda. O, właśnie o tym mówię. Już prawie ino zobacza na zielono i już kurde. Water temp is higher. Right 3 opens 5. Także jak dzwona zaliczył, to na pewno temperatura wyskoczy. Left 3 over crest, don't cut 80. Over crest. Small crest. Left 5 crest jump maybe. Right 4 half long. No fajnie wygląda, crest fajnie. jump maybe. Into left 6 continues over 2 small crests, 130. Ale jeszcze lepiej się w niej jeździ, jak się troszeczkę
z zagrownia to się nawet przyjemnie bardzo jeździ. Left 5 over crest continues through dip. Także bardzo dziękuję Maybe past za gra. 80. Caution right 4 over crest, tightens 3 long, 80 over bump. Left 6 tightens 3 over crest, long 60, crest. Jump maybe into bump. Right 5 long, don't cut, crest 80. Caution crest, Spoko, left 4 spoko. deceptive, 60 through dip. Padnij zaś. And right 6 over crest. Dip and middle over long crest into left 6. Into right 5 over crest, jump 40. Left 5 half long and crest. And left 6 continues for 150 over bumps. And crest, jump maybe 80. Small crest, jump maybe 60. Middle over long crest 80. Right 5 long over crest, tightens 3, 100. Na razie jest dobrze, jeszcze w nic brzeg nie wyrżnął, ale... Right 6 half long, 60. Left 4 don't cut, opens to 6 and continues for 130. And tightens 5 over crest. O, mało brakowało. And opens middle over crest. Mało brakowało, aby tak wyrżnął. Into right 4 long. Don't cut. 15 sekund. And crest. 60 crest and middle over crest. Into middle over crest jump. Into left 6 half long, over crest jump maybe 80. 51, no tak. Caution turn left 3 over crest deceptive. Into right 6. Into left 5 half long, tightens 3. And right 3 over crest, don't cut 60. Over long crest, and crest, and crest. Left 6, 80. Caution right 6 over long crest jump maybe 60. Caution left 4 long over crest. Tightens 3, don't cut, stay mid. Kurde, trzeba się skupić na tej Right 4 grze. over 80, don't cut, 40, middle over long O, crest. fuck! Oj, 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 oj. Into right 4. Pięknie jedna wiadomość Left 4 half na long, czacie, już się rozprasza, już nie zauważa, już kasuje auto. Tak mi dobrze szło. into left 4, tightens 3 past junction. No, wybij z tego ścierowu. And right 5 over crest. And left 4 long past junction, don't cut, tightens 3 long. And right 4 half long opens to finish. Oj, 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 ale żech skatował to auto. A plany na dzisiaj, no do moich zadziada. Na wieczór. Znaczy na wieczór. Tak za godzinka pojada. Po 5. Także jeszcze tu przejdę. Ten turniej. Ten cały rajd przejada. I nie wiem, potem w koda trochę pograć, także jak możesz to chętnie mogę zagromy sobie we dwóch w koda. Jakbyś chciał. Albo w jakąś inną grę. Albo w Battlefielda. Można. Tomek, jak ci się podoba kamerka naprzeciwko mnie? O. Spódnica. 5, 4, 3, 2, 1, go. 200 through dip. Press. No, to Meginosę przejada tam. Jeszcze pora Left 4 half long over crest. wyścigu, jump. mi chyba z 2 wyścigi zostały. 200. Middle over crest jump maybe.
150 through dip, middle over crest, 80. Left 5 half long. Siemka Robert, siemka, witam cię serdecznie. 40. Care right O, dawno cię u mnie nie było na kanale. through dip. Small Tym crest. bardziej cię witam i pozdrawiam. Left 3 long. 100. Crest jump. Right 6 over crest jump. Times 5 long. 40. Keep left over crest jump. 60 bump. And caution middle over big jump. And left 6 100. Right 6 over crest. 80 Wow. through dip. Caution crest jump maybe. O, jaki Left czas. 60 turn square right. Don't cut. Prawie zielony. Into right 5 long past junction times 4. Twarde znaki. Realia tych gier. Left 5 long over bump tightens 120. Spoko Tomek, Care spoko. line over jump 60. Left 5 over crest jump maybe don't cut. Robert, co tam u ciebie słychać? Opowiadaj. Right 5 times 4 over crest don't Mam cut. nadzieję, że nie będę za fez rozpraszał. Left 6. Tak, tak, tak. Caution Virtual middle over big Rally. jump. Left 3 half long opens over crest 80. Może grałeś? O, Right 5 long over 2 small crests 100. taki manewr. Widzieliście? Caution left 4 over Jakżeś crest to jump maybe wymanewrował. past junction. Don't cut 150. Right 5 long over crest jump maybe. 200. Right 6. Into left 6 long over crest 40. Crest jump maybe. 130. Left 4 long over crest 250. Line through dip. Right 3 half long tightens and opens over crest. And right 6. And caution left 4 over crest jump maybe don't cut. And line. A, Caution left 4 over crest jump. ja akurat u mnie jeszcze nie leje. Over bumps. Nie wiem czy będzie, ale... Też właśnie taka pogoda. Chociaż... chociaż ci powiem, że... Słoneczko nawet w dzień świeciło u mnie, także była fajna pogoda. Bo pytanie padło. Kup se drifta. Dirta, kup se dirta. Z mojego doświadczenia kup se dirta. Może WRC jak stanieje, będzie tam nie wiem 5 dych kosztować. To... Jak możesz wybierać? No albo koda BF-a. No więc za chwilę na WW2 będziemy grać tam kilka. Potem lecę. Ale jak możesz wybierać Dirty albo WRC, to wybierz się Dirty. Przyjemniej się gra. Pięknie. Ładnie, aż silnik skasowałem. Ładnie robię. Middle over crest jump, 40. Left 4 over long crest. O, witam, witam. Right 6 over jump. Panią Sylwię. 100 over bump. I serdecznie pozdrawiam. 100 past junction, crest. Witam. To finish. Ja, jest neta. No, weź sobie lepiej, Robert. Dirta, bo WRC możesz zresztą zobaczyć na playlistach jak grałem, także ja cię kręcę jak ty auto tam mioto. Chyba, że masz lepszego skilla niż ja, no to... Ale widzisz, ja teraz gram w Dirta i bardziej mi się podoba niż WRC 7.
Dobra, czekam aż się wczyta. Czemu? Czemu ze stołka spadła? Nic takiego nie zrobiłem. No pomachał, ech. 5, 4, O, 3, auto mi się już poli. 1, go. 40, left 5 half long, times 3. And right 3 long over crest, continues past junction, don't cut. And left 5 over crest. And right 3, 40 crest. Into caution crest jump maybe. And right 4 half long, tightens. And left 4. Dymy. Into middle over long crest. Into Ale left powiem 4 wam, over co 80, wyścig don't tam cut, się już 60. coraz lepiej idzie. Caution right 3 long, stay mid. A, Tightens over wyskakuj. crest, 60 long crest jump maybe. Wyskakuj z tego. Powiem, grafika i styl tej gry jak za starych, dawnych czasów. To mnie bardzo cieszy. Left 6, 80 crest. Czekaj, Robert, bo napisałeś wielkiego komentarza. Znaczy, no wiadomość na czacie. Kilka poczekaj. And right 3 opens long into left 6. Ajajajaj. We're losing cooling. No muszę to dojechać, muszę skończyć. A, dziękuję za subskrypcję, dziękuję. A, Gran Turismo. O, to zapraszam na kanał Lemigo. Jest są materiały właśnie z Gran Turismo. Także polecam kanał Lemi. Dobra, ja cisnę. Into turn right 4 tight 3 over crest. 80. Right 6 half long over crest. Mógł się jump tak maybe. po lesie takim autem przejechał. Into middle over crest jump. Into middle over crest and crest 60 crest. And left 3 opens long, don't cut. Joj. Into middle over crest. And right 5 opens over crest, continues for 130. Rozłech. Tightens 4, don't cut. 60. Rozłech w tym winkel. Left 6 half long. Kurde, piękne, piękne. Left 4 over crest, opens long 60. Middle over long crest, past junction crest 60. Small crest, jump maybe 80 past junction. Jak na razie Right piękna 6 over trasa. crest, jump maybe. And continues for 150 over bumps. And crest. Into right 5 over crest, long 40. Byle ino nie skasować Left 5 auta. over crest, jump, keep in 60. Right 6. Into care, left 6 over long crest and dip. Widzę, że komentarze kątem oka piszecie, ale dajcie mi chwilkę. Crest 80, small crest and left 5 long bump Wow. into crest jump maybe and right 5 long tight 3 over crest. Ta przejada i Over bump and small crest jump maybe and left 4 tightens 3 over crest 80. Care crest jump maybe past junction and right 4 opens over crest 80 crest and left 5 over crest jump maybe 130. Right 6 continues over 2 small crests and crest jump maybe and left 4 half long crest jump maybe. Okej, Tomek, spoko. Right 5 half long and small crest 80 over crest. Right 3 over crest, don't cut. And left 5 long tightens 340. Right 4 to past junction over crest jump maybe, don't cut 80. Right 4 over jump 80. Left 6 half long, middle over crest 200 through dip.
Caution braking middle over 2 crests and turn square left, don't cut. Into middle over long crest, 60. Turn around. Middle over crest jump maybe, 40. Left 4 long, don't cut, 80. Right 4 don't cut past junction times 3, 100 past junction. Care left 6 over crest jump maybe 100. Kurde. Ale się normalnie pięknie Left jeździ. 5 keep in over crest 40. Wow, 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 wow. Right 4 half long, keep Aby very którego in. wysadził. Care 80 past junction, hairpin left. 40. Wow. The engine to overheating. It's the front left flat. Crest jump maybe 130. Right 3 half long past junction, don't cut, 80. Left 5, 60 past junction. Left 3 open 60. Zaraz będzie Right 5 meta. half long. O fuck. Front left Już tire jak o fuck. to finish. Dobrze, że meta. Ja cię kręcę, już zaś koło rozwaliłem. Oczytołek, Robert. Kierownicę jeszcze planujesz. O! Spoko, spoko. No. A, widzisz. Robertina. No chyba mam cię nawet znajomych. A jak nie, no to na pewno mnie zaraz dodasz. Na lista. Albo cię dodam za chwilę. Ale raczej chyba cię mam. Chyba my już grali razem. No, dobra. Nic. O! Coś tam my dostali. A, nie, nie, nie. To już jedynie kończę i zapisuję. No to co to? Kurde, powiadomienia na telefonie. Ile tych powiadomień? Ja cię kręcę. Dobra. No to spoko, jak miał znajomych. Aha, jeszcze jedno, no fajnie. Fajnie, prawie bych, jakby 5 na 6, jakby ten przeszedł. Ja. W tej grze kończymy. A odpalamy Battlefield 1. Płytka trzeba. Okay. Idziemy na BFA. Ponoć jest ekipa. O kurde, ja nie wiem co taki śpiący jesteś. My się słuchawki podepniemy.
Zobaczyć, czy jest ta impreza. 8 powiadomień. To jest koniec. Spoko, zaraz koniec. Manek dołączy. No siemka, siemka, witam was wszystkich. Hello. O, Dobra wieczór. dobry wieczór, witam was serdecznie. Serdecznie. Głacie? Głacie? Gramy. Nanek, jeszcze Gramy. poczujesz, jeszcze poczujesz moc. Kurde, no nie. Czym moc? Daj jedna, no. Zobaczysz dzisiaj. Ty Michał, kiedy jest to Black Friday? Za tydzień. Ostatni piątek Piątek. listopada. Za tydzień? No, No w ten piątek. a co chcesz kupić? Nic. Panie, lodówkę, pralkę, wszystko. Ej, kurde, suszarkę, żelazko, chleb. Meble ogrodowe, kosiarkę. Mhm. A tak przy okazji, jak taką masz wielką listę, nie znajdzie się miejsce na mój komputer do streamingu? Nie, nie ma, nie, niestety. Do streamowania, wiesz? Kasy nie ma na meczku. Ja, kurde, w mojej liście wpiszę sobie twój komputer. Dziękuję, dziękuję. Fajnie, to sobie fajnie się odwalisz chyba, nie? Tylko dycha. Nie, no kijo. Nie, podniosę cię tą sinę, czekaj. Podnieś się. John Cena. Tu. John Cena. Kiedy macie koniec? Za Za chwilę. kilka sekund. O 3 punkty, 4. A ja czwarty w premium. A ja trzeci. A ja już jest. Oho. A dupcy szleki. Kurwa, gdzie on jest? Weź Nie zimno. wiadomo, jak dobrze będziesz grał, to i tak Red Bull zawsze będzie przed tobą. Aha. Jak tam panowie wam niedziela mijo? Brzydka pogoda, spać się chce. Normalnie. Ale to jest prawda z tym spaniem. Ja pierdzielę, jak mi się chce spać. No nie? Ta doba jest za krótka, jak kiedyś człowiek miał tyle czasu, No. to teraz co, kurde, gówno. Kurde. Ja proponuję, że... Zegar powinien mieć 30 godzin, Michał, nie wiem, 24. No, a i proponował... Jest. I proponowałbym zrobić zmiana. 2 dni do pracy, a 5 dni odpoczynku. Dokładnie. I kurde, minimalna Zeszły krajowa, dla bezrobotnych 4 koła. 5000. Tak, jeszcze będzie No. lepszą drużyną, jesteśmy. Najmniejsza, a nie minimalna. No, to jest najmniejsza, to jest, rozumiesz, to, te 4 koła toś powinien dostać jako zasiłek. No, dla bezrobotnego. Darmowe lody każdą środę. No. Nie bądźmy lewakami. Nie no, Co, że nie dostałem 4000 toś powinien, rozumiesz, dostać za takiego, wiesz, menela bezrobotnego, rozumiesz, w obsikanych ciuchach. Jak się ten pies nazywał? Ten różowy. A jak się ten pies Takie nazywał? statystyki, kuźwa mać. Ej, na wyróżnieniach jest chojrak, kurde. A, no. O, trzeci, obejrzyj, trzeci. Fajnie. Jeszcze pół godziny i może wyda pierwszy. O, Premium. nowa do Perimnia. A premium masz? Bitwa Gorlice i Tarnów. A tam na nek dupcy z fleki. To bych dupą ruszał, jakbych tak robił. Jest wczytywanie. Czekajcie, ja ty bang. Dziękujemy. O zawodniku. Zobacz. Ino wlazek na BF, a już 7 osób mnie ogląda. Jedziesz? No. Quickball musisz wyrzucać jeszcze. Wiem, Sorry. pierdziel. Hmm. Wypierdziel. Sorry. Nie przejmuj się. Ale się pchają. O, no i kulturka. Na jakiej mapie gramy? Twierdza kanapowa. A, twierdza, no. Na Brusiłowa. boisku. Halo, kto ma Dobra, miejsce? to ja, że
jestem bogaty, to odpalę wam premię, biedacy moi. Generalnie tego chyba- przez ja mam tego 20 to tak 20 średnio, chyba. nie? A czy moje siły sojusznicze? A czemu nie? Wiecie co? Nie, na B Przejęliśmy idę. cel Alfa. Albo nie, na. A z której strony? Ja pierdzielę. No już. Na, czekaj, to Już Zaś mi strumyk wybiło. Kurcze blade, no. już go nie ma. Przed domkiem. W jednym miejscu siedzę, nie? Przeciwnik kontroluje wszystkie O, cele. Audition dołączył.